Dia tuju lo we. Ini tuju lo. Lu ni lu ni. Ni ini la kita ni. Ya. Lu ni. Ya, tu lo ni ni. Ni ni. Ni hari ni. We. Oya tembo. We ke pasal ni dadu. Ya, oya tembo ata. Ayo dadu. Gua ga cita gua. Ya tembo gua gua. Oh, so long, Chico.